Hallelujah. Praise the Lord. Hai na hai zara kaham. Kai to ni ko khana sini khana oi te sob shelaya. Akai mani ba hai na phaya. Teu phan mano. Teu kaplai ngo. Teu kaplai ke ya prishoi. Akai to ni mong no ko choklai pano. Amen. Tang hin male sangsaro jasik phano support hai khaba katimong support katimong ni nang nai tuk di grei ni katimong ni bagai nang jasik phano kafra di nai tuk di ba lengla mong ba khaksa mong ni bagai grei mebak na tiam pura ri mang os sangsaro phia ba jefur kai to ni ko kuplong khaksang ma tongtok ma abo judangi thangpayo Hallelujah. Te abo musa bai sujak nai bukrei. Abo ni bagai ni kai to ni kok simino. Borok munisho ni bagai. Hallelujah. Te bebak area wono. Joto ni bagai nang sugo. Amen. Okok khanana ni bagai rang mo nangya. Okok no khanana bagai kebni yakung borom no ni nangya. Okok no khanana ni bagai musa sik jengjal poja ni bukrei. Hallelujah. Just khundur bukrei na simisi. Tang hin male zora ri manyang de to abo nini byapar phiaba tomuno okai to ni ko nung zora ri tong hungke hallelujah nini bagai solution answer te kaham simino kupulong angnai ini bekha baijak rok ni bagai kai to ni kok tang hin male yesa bapong kok salai kangke tamo ke bekha baijak tamo ke no khungo problem tamo ke bemar tamo mane mungsa na tui homoni no bekha baijak tong thogyang jak mutui klaijak dukho nangjak kathaya abo haimang sangsar grangai nung khorok sa kebo phan kok salai nai di bo bekha srangjak ya bo belai dukho nangjak bekha baijak awni bagai no faidi kai to ni kok bai ke khaba salai na abo bekha baijak ni ongkhori kaplai jaga sokpai lai siwana kaplai ke ya prisha lai siwana kai to ni mungna sang ko choklai lai siwana tomono nung mutini bekha baijak tomono nung mutini belai kheno jengjalo klaijak solution ma yangi tongka answer ma yangi tongka ke tini ni ozor ni bagai no awun bagai no asuk di gana bible nadi hallelujah tomono kre ke no problem tiarang di kunjo ke kre ke khana di bekha osodi hallelujah praise the lord nadi bekha tomono bai tongo hungke tomuno nang khasang yangi tong hungke tomuno belai dukho nangjak hungke tomuno ani ba kyam sekri khani nang aba hakeno bekha bai tong hungke saimandi tini ni ozora nini bagino hallelujah kai to no belai kaham katal afan katal aba ba ki ya pressure wi kaplai jago kai to tlangna musung jago no tani man bonono belai ke hamjago amen hallelujah praise the lord so far is palke mukum laine kai jona hambai lain afan no belai hambai zora kaham ni bagai nang khibia nang ya kari jiri langmani ni selo ozora kaham nang khaba belai tong togulo nung ni ko koi kuplong khlai tong man bagi sal brom bro kapla jisun mong bai kha fani tan hamai ya fro tebo hambai holy spirit sobana ni nang lobi tong mani bagai thank you father in Jesus name amen hallelujah praise the lord so ba hakino tomuno ni takuk bukuk ba ni jati masa khorok susuk aba hai nini sinima rok tongo bo bahan bekha baijagi tongkha khasrangi mayangi tongkha bini bipot ni ongkhori mayangi tongkha bini bema ni ongkhori mayangi tongkha nukhungni oroi poroi jengjali ongkhori mayangi tongkha belai bipodo klaijak hingke ba share klai dibono personal phone share klai di okay tang hinmale bonango okok rok no je borok bekha baijak bokai toni kokno nango hallelujah Ladi nini tomung no mungsa sek nok kering ke rang banyak tangi ne mano gari kering ke rang banyak gari pai mano okay mungsa sek mane khni pai na musung ke rang pai ne mano but bekha baijak no le aba hai jorawo nang kuno dino o rang rok bai ke nang abano solve klai manya rang rok bai ke nang solution to pai manya bekha baijak no khongo problem oroi poroi abo rang bai solve ingya abo kai tani kok simino solve klai di mano te nang akok bai simino khaksangi tong thogui nini a problem ni ongkhori nang kaplai jagao tongui mano amen hallelujah so abun bagai tiarang di kai tani kok ni bagai tang mala kai to nono tini abkha baijak ni tiklai kaplai jaga tlangna musung jago tang mala kai to nono tini belai monai rui tong throi khaksang ri tona musung jago abu srapsa ni bagai molbrum ni bagai
kai to non belai hamjago nung jungzal klai tongtheng nung bemaro klai tongtheng nung dukho nangai tongtheng nung bokha bai belai kheno kurugui tongtheng kai to abo musung jagya nung kaplai ni slai kaplai theng kai to abo musung jago amen hallelujah praise the lord so faring ke o elambak poreui sang bokha srangai nalai grawana revelation chapter 21 verse 4 revelation chapter 21 phonuk jakmani chapter 21 verse 4 tam sujak tong azagawo he will wipe every tear from their eyes ni so wow hallelujah kai to ni promise tamo advance promise or promise obono hallelujah a promise ko obono he will wipe every tears from their eyes ni so nini ani chini mokol je mukti klai tong mani dukho nangai mukti je klai tong mani mukti ongkhori sing je tek to nangai tong mani kosto nangai tong mani a mukti nyo permanent ni bagi kai to puna musung jago nini langmau ani langmau nini nukhungo ani nukhungo joto borong ni life hallelujah so mukti klai jak dukho nangjak aba haini friend circle tong ga bono share klai di bobo saiman sitel bobo sisitel bono sina residi tang himale je mukti klai tong mani a mukti ning rangbai huima yangi tongkha nini takhuk bukhorong ni mising tin huima yangi tongkha je mukti klai tong mani abo nang kebai share klai to yangi tongkha je mukti klai tong mani abo yang thangka ayang thangka gobang manini je phanbai ke nang kafra ka hai phano a mukti je nang huima yangi tong mani phiaba a mukti nyo permanent ni bagi hona ni bagi sabo promise klai tong hakeba sabo hona ni bagi sawi tong male kaitor he himself yes he himself will wipe every tears from their eyes in this hallelujah bosimino nini ani jotoni a mukti no hui mano a mukti no hui aje dukho nangi tong mane a dukho ne tiklai kaplai jaga tori mano amen amen hallelujah praise the lord kaitor belaike kaham chunobu belaike hamjago and there will be no more death or sorrow or crying or pain in this amen amen hallelujah praise the lord tamnisa arate thimung dukho kabo sawo tekto abote grei engnai ni so amen amen a future glory a future satisfaction ni kongno sawi tongo a future a tongthokmung a alive ni kongno ro sawi tongo amen simon ni kristo tuisimino kai toro simino possible nini mukti no nang hui manani a dukhoni nang ongkhori phainani a kusani ongkhori phainani a kosto ni ongkhori phainani abo possible bahaike hinke abo hallelujah kristo tuisimino possible praise the lord hallelujah daitam sa all these things are gone forever hallelujah abebang kamai thangbai ne aburi bagino Tabu okok no sawi tong nai sabo akai to baithang hallelujah praise the lord tabu je muktu ni hui man honi sanai bini phasing do nang phainai na kheba hui da mano manya haikaba kuno solution gre a andra gundra asung zaro do nang himnai choice tabu ni thani wo nang to tini sukjara kafra kabla na yang bo thangai nai kya ok bo sawi nai kya okay nini je mansa nini phanno bo nang phuno goi nai kya kolom ti khiklai nai kya aji oi nai kya nang je nini phan ba ke nang chai to goi nai kya tini sukjara nini muktui ni nang ongkhori je mankha nang je dukho nangai to aro ni nang tong thogoi je mankha nang saimandi nang saiman siri tini nang tini sukjara kafra man abo kafra simis nang tongo kolom te simis nang khiklai tongo nini muktui tebos kebang ongkhoro nini dukho tebos kebang ongo yang mutono thangka te kaisa phasing te kaisa mutono thangka te kaisa phasing te kaisa mutono thangka te kaisa phasing yang bai nono sudu tek tor oi nono buthana simis aba hai jaga simis nang thangi tong siuba phiaba nang nai di observe khlai nini solution so sokpailia nini adukhoni nang ongkhona musumani aro ni nang ongkhori simanlia apozani nang ongkhona musumani apozani ongkhori simanlia tebus kusungo tebus kulogo tebus tekto ngi tongka abuni bagino nono tini promise khlai mannai nono tini abuno roi mano haikaba ranai hnai sanai haikaba abuno yafar sugui mannai abu sabo male a baithang a kaitor simino amen bosimino mano nono dukho ni fioknani bosimino mano hallelujah praise the lord abuni bagan jisu christ no rohore chungje bini nukungni grei ngi tongmani halok bai kono lenden grei ngi tongmani sungno bini nukungni khlai gra kha tabu amen tabu nukungo sokpai khaba tini a dukhoni bahaino permanent di sungno tiklainani bagi bo okongno sawi tongo aje dukho a kosto a tekto a kesa arni ongkhor i keplai ke molbrumni
a khaksang ba tong thong ma no rena ni bagai tini no promise khlai tongu tabuk choice ke nin thaniu se nungba boro nini sakni phan no simida khatongi tong sinai haikaba nungba a sakni phan ni ongkhore ani kaitor se anu beba grei mano a jaga da nung tong phainai tabuk choice ni thaniu se hallelujah praise the lord abon bagai faidi elambak thaisa thaini ke sing nai thanglayane tebu khaba salayane kaitor tam musungjak tamo sungno furangna thangi tong amen Korasasa purdi Matthew chapter 5 verse 4 Matthew chapter 5 verse 4 Matthew chapter 5 Mathai pas ni chairo tam suijak tong God bless those who mourn for they will comforted themselves Hallelujah nang tomung no bekha baijagi tong hungke nang tomung no mogi tong hungke nang tomung no balai kostong suka sasa sathoglia ke mona phano mukti ni khiklayo kosto nung suka sasini saoi thamungsini chaitokui sesta klai nang kaksangi manyangi tongkang ke ba comforting yangi tongkang ke ba saimandi akai to nono tini promise klai tongo akai to nono tini sawi tongo naidi nang tomono mokja kangke nang tomono bukha baija kangke bonono comfort klai kaksang renani kogno sawi tongo amen hallelujah tabuk choice nin thaniuse nang a kaksang mungno tanang nang a kaksang mung atong thomungno nini khlainya mode muchong tabuk choice nini thaniuse hallelujah praise the lord piaba mannaisa hakaba nono kaksangri mannaisa tongthogri mannaisa comfort ke toni mannaisa tabuk bosimino amen hallelujah praise the lord abun bagai naidi nang kaframani bai solution kari khlai ke bulun tu tini sukjara ma mangkha ba manya amagi saimandi nang angka sanamjakse nang ang sanamnaya sanamjak rok jesukpan kafradi bini extra hoite mungsasakari nani bini khomota kare piaba sanamnaisa nile bini odikar bebag area ono tongo nono sanamui mano manatamba nono adukhoni bu phiogui mano nono sanamo nono kathang tono manatamba nono bebag area ono khaksangri tongthogri toni mano nono sanamo nono tini kathang tonoi hamana roi nungje samungsai tongoni bebag area ono nono bless khlai tono manatamba nono a tekto a ksha a pozani bahani phiogui belai khatung khajaga tongthogri toni mano amen hallelujah abon bagai Deuteronomy waini saphima chapter 7 verse 9 tam sujak tong Deuteronomy chapter 7 verse 9 ang poli tong kanadi understand therefore niso that the Lord your God is indeed God niso amen praise the Lord sini kaitor yes sini kaitor batamo he is faithful God who keeps his commandments akaba covenant of for 1,000 generations and lavishes his unfailing love on those who love him and obey his commands amen hallelujah nang tomungno kokhnau hungke nang tomungno kaitor se ana khaksangri manu huni goshiu hungke nang tomungno ani kaitor sa ani solution huni goshiu hungke nang tomungno ani kaitor ani baga jisuno rohar kani nang goshiu hungke tomungno ani kaitor anok kathar khlainya baga jisuno bothar ka bini thaino kosog rakhanai nang poito khlayo hungke tomungno a kaitor ano bini nukhungni khlai ka ni nang bishas khlayo kha bera sugu hungke saimandi tamo kaitor nono belai keno comfort khlai khaksangri tongthogrui te bini apai flaya jat hamjak mungba ke khoboi belai keno musangjak ke tona musungjago phiaba kok khnanani nangnai kok khnaya rokni bagile solution krei okay suakta nungdi mase kong borok tamba nangana sanai sabo akokno sao tamung bini life aba haikeno belai biporo thangai kelayu kidney failungu tama kabangma disease sopai bo langma macho birita nungdi khanaya okay taitam sunukja kabangma ei drugs tasadi khanaya okay ei tomung sitrata tongdi kok khanaya aba haikeno ei alama ta thangdi kok khanaya nang tomungno kok khnaya hangke nang tomungno akaitor dagima rokno goshiwinaya hangke tomungno akaitor bishinti ni life every jaga nang possible te belai khatung khasaga tongoi mano akaitor mani solution no kaisa solution nini ani life o te mungsa extra lama kre aba haike nang tomungno goshia hangke ba goshina naya hangke nang sakni phanno torjago nang sak sijago nini sakni phanbai nang kafrai tongkho hangke saimandi nang kafrai simisi tongnai nang lengi simisi komormo phasino thangnai ba solution nini life o sok paigla
abuni bagino nung kok nanai engnani nangnai ang kok nanai engnani nangnai jeng kok nanai engnani nangnai kok nanai borok kunudino bipodok kalaya tanung di aba hamya ni samano o haisiblana ni tomono boya karkangke bini bagi tamu kaham onggo aba haikeno tomungno tasari aba hamya se ni jaga sama jaga o aba hamya seblana nung tomono go shuina ongangke tamung nai a kaham nin tani tongnai a hamya keplai ngi maya ngai ba jebro kok khnaya dabu tomung sitrase ningana sanai sabo aba haike tomono nung excuse khlayo a kok rono nung sak nangjagi hanke nung bipodo se khlainai nonote ke basiri manya kok khnaya rokno ke basiri manya but kok khnanai hanke tamung keplai jaga tu phaimano am bagino rengna naya shina naya no phrengi manya but shina ni bagai rengna ni bagai homoni no tiar goshiwo aba hai rono ko tebu phrengi mano tebu keplai jaga tlangi mano amen ya phangni siminu sungnogo adam kok khnayane bagino borok munuchu bipodo klayo tomono kok khnake tini bipod sokpaina nangla kamo abu simia tini adam ni ya golo bahino gobangma borok rok tamungkha kok khnaya even abo agi azorani se phiaba tabuk bo nai nai di tabuk bo same borok continuously abahino ongai tongo okay Samun tini samung sitrani saimani tongo haipon borok abono continue khlai sawino tonglayo nungmung sitrani saimani tongo haipon borok abono situtuino nungino tonglayo tomung sitrani saimani tongo haipon borok tini situtuino adomung sitrao tongi tonglayo nadi abuni bagino tamungi tong bipotte bo sokpai tongo bipotte bo ajelai tongo a bipor asuka tori tongo okay tamu teibo a komormo a tamnai legi lagai digi sigi sokpainai life kok naya engmani bagai even kaiterbo okung sawitong kok khna kangke a paiphlaya a hamjakung bisingo belai khaksangai tongtogoi comfort ke nung tongi mannai amen hallelujah praise the lord tabuk tomuno tok sabusa wati phayuhni saiman sudrisle botomunglo abumani kangkung talawa hasa habya hangke kok khnaya ringman hongke botamungnai wati manjak tamnai kosogoi telangjaknai thimung bini langmau sokpainai same nung bahaino kaiturmani lama a Jisu Kristo abunini bagai solution abunini bagai lama abunini bagai bebag ni nung poito kse khlaya gosena naya kokse khnana naya hangkangke aro solution great hallelujah praise the lord so abuni bagai fadi John chapter 14 verse 16 sung porilayane John chapter 14 verse 16 amen tamnisa Jisu Kristo baithangoro sawitongo I will ask the Father nisa ang ani babuno shanai then he will give you another advocate nisa tebo chubanai ni langmau rohonai and who will never leave you hallelujah bondona ya kargalak nisa amen kaito chungmai mang tongna musungjago bo chungmai ke lobjak na musungjago tangle chungbo bai sanamjak amen abuni bagino chung haksalangi thangpano chungbo bai kagui thangpano chungbo bai halok gori engoi kemawi tongpano bo chungna hamjak mani bagai Jisu Kristo no bini langmao Jisu Kristo no chini langmao bono rohor ka Jisu Kristo no amen tini a Jisu Kristo chini langmao sokpai ma baino tini sing kaito ni nukhungni ngi mano a kaito no suri lai lob lai bai tong thogoi khatong khaja ka sing tongi mani tonglayo amen tang himalabo kaito ni hamjak mani mari tini a kaito hamjago abuni bagai sing komona nanglia abuni bagai sing thimungo thana nanglia tangi hinmage sing Jisu Kristo no subrahini goshui tini a kaito nukhungo sokpai kya amen Jabrok Jishono poito klayo Jabrok Jishono subrahini goshiwo borok ni bagai tamtong a kok khnanai rokni bagai chobanai phola tongo a chobanai phola tamo jungno khibia jungno yakaria jungmai mang tongo amen hallelujah praise the lord abuni bagai na naidi khoraksasuk chobanai logi kre hinke khoraksasuk even jung elam bago bunogo tamni sijak tong dofawo tomuno advisor kaham kre hinke naikonai kaham kre hinkangke a dofa kwagi thango same nini life ani life chini life tomungno a murugnaisa amen a murugnaisa hallelujah tomuno nini logi kre hingangke nung bipodo klainai nung banai kin ore puro jaga thangai soginai nung saito nai kafranai but kafra siming tongnai saito go siming tongnai but result kaham abotai sokpai gilak nini life reason kaisano a reason tamo a chubanai logi kre ni bagai amen hallelujah even sung Peter ni life nogo a sagri rong ni life nogo jepro chubanai kre boro ore pore ke kama baikya jepro chubanai sokpai kya keplai ke ya prisheka kebo gana gini kre haipon keplai ke tongi manka reason tamo chubanai logi tongmani bagai amen nini life present ke tongnai
Okay, always tonglai kaito ro homani Holy Spirit follow sen nang nango. Amen. As chobana hisabe nadi borok munishuro gana gini tonglayo. Borok munishuro khoroksate khoroksabai grenglai tonglayo, kok salai tonglayo. Phiaba chuba thiniu nangbai tongla. Chuba thiniu molbrum, salbrum nangbai bo tongai manya. Tangi male bini se bipodok klaija. Bose mukti klaija. Bo bakini ni mukti ni hunai bo hui manya. Tangi hinmale borok munishuro. Okay, kaito without kaitor sara jesakpan chaitok di possible ya nang je borok na asa khlai tongo borok bahaino bipodon klaija bo okay nangke boron asao bokhnono asao ka asa laite tamui thang bobo chugeo klaija khoroksa tamung expect khlai tonglai soba laite but no yes koikta area sing sobai man layo but not possible every area wo borok munusho te khoroksana chubanani not possible rang kering ke rang subai mano jaga kering ta jaga bagiri mano okay ri kering ta ri bagiri mano but nang je bkhawa khamui tongmani nini bkha je bai tongmani bkhana bage theri mannai bkhana theire nani kurugui tongmano manjui renani halok kmai thangmano thebui thepai ri phinani sabuni khomota tong aji nang je borona asai tong bini khomota tore tong nini je bkha bai mukti klai tong mani mukti nyo hui renani borokni khomota tore tong nini rang nang je na sampoti ni tongo sampoti ni khomota tore tong nang je no ani gnang ani position ni tongo position gnang jaga sampoti abuni khomota tore tong nini bkha bai jak no haina hai kaham khlai renani nini je dukho no dur khlai renani nang je kosto ngi tong mani pozang jagai tong mani pozano helengri renani tore tong khomota grei abuni bagin saimandi abuni bagin nang saimansidi nang kaitono nango nang sanamnaino nango hallelujah praise the lord naji sanamnai sase singbai kagnani musungjagia jungno kaham nislai kaham better nislai better excellent nislai excellent khlainani bagai daily site ogui tongo jishono rohor ka kathar khlaika kaham khlaika muthangjak mutu paika nukhungo hapnani bagai lama khlaireka tabuk sanamnai sase asuk hega nini gana nor kaham nislai kaham nukna musungma bagai tabuk nang sanamjak boro nang khoroksa sanamjak boro ang khoroksa sanamjak boro tomuno kaitone phasingo khabera yangke kaitone phasingo sing tomuno bkha bedogui sing yapri shaya hangkangke abule sabuni sayangnai aje yapri shanana ya kaitoni phasingo aje kaitoni phasingo bkha berana na ya sanamnai shani phasingo je thanani na ya borokni no bipodle sokpainai tangai bipod sokpainai hangke sanamjak no se saknai mane sanamnai no se saknai ya nang sanamjak tetei abule tai musang liyo tangi mala nang ang sanamjak sanamjak no sabo naithok ke toniman sabo musangri toniman sabo baya ke toniman sabo naithok ke toniman sabo belai sing sasa ke toniman male sanamnai shano sanamjak no naithok ke tonimano nini nok nang sanamani abuni bagai nang musangro naithok ro tangi mala abun nang sanamani tabuk nono sanamnai ano sanamnai ka kaitor so nang sanamani nok no nang musangri naithogri manmani hai nona ano sanamnai no naithogri musangri gothogri sing sasako toni mannai abo khoroksa susuno abongkha kaitor amen hallelujah abongkha sanamnai sha amen sanamnai sha tam khlaika nona nasika hamjapa bagai bosala songdari susu sajla no nini ani langmawo ya farka hallelujah praise the lord tini nini ani langmawo apply kaito ro hormani solution kaito ro hormani answer sopai mani bagai jeng tini belai talika kaham te belai keno hamsa jak amen praise the lord nang jasuk pana kafradi nang jasuk pana phangnang ngdi nang jasuk pana position kahamo tongdi nang jasuk pana saksana gnang angjagdi nini position nini gnang nini education nini degree nono nini dukhoni nini problem ni nini pozani nang ja thimung thangi tongmani thimungni nono phyogi tu phai manya not possible yes nini needs haikaba nini kabangma borok munishongi nangmani aborokno nang fulfill khlai phunogui mano but no tini kabangma borok ni nukhung nogo yes sakri ni bagi obab kri rang ni bagi obab kri nok ni bagi obab kri tamo obab khaksang ma kri abo khaksang ma obab tamo obab dukho klaijak dukho bo belai khino kusukjak okay tongthomung kri kha tongthomung obab ungjak okay khaksang mung obab ungjak khasrangma obab ungjak yes nini rango nang ganangi tongo but bojaga kringja khaksa mungo
belai kering jak nang tong thong mung belai kering jak okay nang belai dukho klai jak nang belai mukti khi klai jak ni tongo sufficient rang tongo ri tongo gari tongo but dukho abas ke hilika a kosto abas ke hilika a tam nai tek to abas hilika aro ni kuno solution se krika nang samung klai tongo as a robot haike okay phungai ke nang office thango okay haike ba samung thango haine he ongko haine phayo haine hai sawo just like robot hai ngi tong kha ni life nang a robotic a life ni nang ongkhori phainari nangka tang hinmale nang haino ordinary tang hinmale nang haino kaisa ordinary haino salami rizak mani ya selai tong kha salami rigana hani salamjak mani abahai borogya nang nono belai naithop ke kaito bini image ke bini mokhang haike kaito nono sanam ka tang hinmale jate mungsasu koroi da thangno mistake da engno abono kaito buzimani bagai nona ano bukhok bai sanamliya nona ano okay atog rong sanama ke sanamliya a wag rong sanama ke sanamliya o sungsana bukhok bai sanamo abo haike sungno sanamliya sungno kaitor asake jorana ka okay bini yak bai ke bini a keplai yak bai ke sungno sanamka hallelujah bini mokhang haike sanamka bono kosol ke sanamka abu similiya ashe kosol ke sanamani yagulo okay suirong ni langma a wag rong ni langma no reliya bini bishing ni a lang manose phu ke suboi nono rosiwo abuni bagino nang haino ordinary hai ereng borogya okay tini kaito nono freedom reka a freedom no nang misuse ta khlaidi tini kebang borok ani life ani icha hanlayo yes nini life no obo ba nang bahakya abuna nini icha khlai tongba naidi kaito nono freedom ro mane no tomung sitra tongdi sakni muchungdi tongdi lama koroi nang ha korok klai tongidi abuni bagai kaito nono freedom riya kaito abuni bagai nono freedom ro tangi hinmale nang belai keplai ke sanamjak a keplai no nang misuse ta khlaidi जोंनोगो दिनै गभर्नमेन्ट तंगो हनै गोबां बरक फान गोनां आ फाननो मिसयूज खालायो लोको लासिमा सिंसांगो गभर्नमेन्ट कमाई मा थांगो आबुनि बागैनो निनि लाइफ अथॉरिटी तंगो पावर तंगो tamne freedom tongo abono means abuya je nang abono misuse khlainani kaito tine asuk kala koplungke asuk gonang rogno tangi ni langmau ro hingke nang bini mungno kusu khlaiteng okay nang bini mungno kusu khlaiteng hallelujah praise the lord naidi abuni bagino sing elambak tebe porila eno faidi Jeremiah chapter 29 verse 11 Jeremiah chapter 29 verse 11 for I know the plans I have for you says the Lord they are the plans for good and not for disaster to give you a future and I hope for this wow hallelujah praise the Lord nini bagi planning bupa ababuni thaniose akaitoni thaniose amen praise the Lord a planning as excellent plan klaijang nini bagai abrong nang bufur nawi mannai bufur nang a kaitor khati marokno nini khlai nai mannai hinmale jefur nang kok khanawo jefur nang bini faisingo tongo jefur nang bobai tongo jefur nang bini bisingo tongo jefur nang bobai kerengi tongo jefur nini halok a babu kaitor bai afruno a babu musung jakmani bebak alai darokno nang nini khlai nai mannai but nang annu khongo sekre a babu bai sa halok kre nang success sijagi tongo nang success ya appreciate tongo tamungnai automatically nang a disaster facing thangnai a komor mung facing thangnai okay a komor mung ni yokna musungo nang a komor mung thana musungya a pozao nang thana musungya a muktiyo nang tongna musungya a belai oroi poroi jingzalo nang tongna musungya nang arungni ongkhori phaina musungo te kaito nini baga je ready klaiman tiar klaimani abuni nang nini baithani klaina na musungo hungke hallelujah nang a sakni muchung mani ongkhori phaisidi okay nang je manu hni tong mani arni ongkhori phaisidi nang manya nang kafra kanable tini sugjara nang kafra ni tong nable tamo mankha nang tini sugjara ha tamo mankha nini bank balance kisa kebang khana nini dog bunisila kisa naithok angkhana but abo success ya that is not a success kengma borok nok tangi mankha gari tongo chakiri tong mana success ni feel klayo naidi nini thani mone mungsu krekha nang hai bigra tai kre nini thani khaksa mungsu krekha nang hai bigra tai kre nini thani wo khasrang makas krekha nang hai bigra kre khoroksa sungna nang khaba sare se manliya nang hai bigra tai kre a bigra ni yakni ongkhori phaisidi kaituni
hamari se borok munishono genang khlayo a genango phaisidi nini muni ma baino gobang ma borok hamya hamna nangano nini kaisa kok thaisa baino gobang boroni khasrangna nangano nini lifestyle baino kaitoni mungkusu khlobjakna nangano tangi hinmale nung genang category ni borok se bigra category ni borogya nini thani rang ri dalan dolon gobang ma nok tongmano kuno dino tam hanya genang hanya tangi hinmale borok munishrok asge bigrangka ko tamo belai dukho klaijak belai muktiyo klaijak belai kosto klaijak belai poza klaijak okay tebo tam nukjak tabuk divorce kaijak mala kaijak laika haipon divorce ongo okay tini shaytani planning no borok bujiwi manya shaytani planning no borok bujiwi manya shaytan khognani phayo khogui no tongo শয়তান খগনানি পায়ো বথানানি পায়ো সকমনানি পায়ো জহন চ্যাপ্টার 10 ভার্স 10 আ সামংনো শয়তান ফেথফুলি খলাউই তঙ্গো আ শয়তান বিনি সামংনো ব ফেথফুলি কুবই খেনো ব খলাই তঙ্গো ওকে নং জাস্ট ইমাজিন খলাই নাইদি সিকলা লাইফো নং বসক হামজাগো ওকে হামজাগ লাইহনে আচলা বরে আবো তামনি সানানি তাবো ফানি হাকে সানাকে খুব পয়সুরস মতমু আবশ্যকে হামজাক লাইও ফিয়াবা তিনি আসক আ হামজাক লাইমানি হালক বাহাইকে হাসক কলাই সাকে কুরুগুই থানানি কলাই আ হালক তিনি বাহাই কলাই সাকে আসক কমাউই থানানি কলাই আ হালক আসক কলাই সাকে বাহাইকে ডাইভোর্স তংনানি কলাই রিজন নং সাইদে মান আ শয়তান কাফরাউই তঙ্গো আ হালক ন সকাগনানি নং খেবা সাকনি মুচুমাও তঙ্গই শয়তান যে মুসুংজাগই তংমানি আবনো লামা খলাই রেখা শয়তান নিনি লাইফ নিনি লাংমাও ফাই আবো কলাই সাকে সামুং খলাই নন তিনি আ বিপদ তুনি রিখা আ হালক আসক কাহাম তংমানি আ হালক বাইথাং পাইখা ওকে বতা বুফায়ু ওকে বসক কাহাম হালক ফেবা হালক তিনি কামাই থাঙ্কা বোমা বসা হালক বসক কাহাম বোফা বসা বসক হালক কাহাম হালক কামাই থাঙ্কা তাকুক বুকুক বসক হালক কাহাম তংমানি হালক কামাই থাঙ্কা হালক গোসো গরैखा ওকে মুই মুংসাসক সংকে তুনিসা লায়ু বেলাই হামজাক লাই মায়া ফুনুক লায়ু বিকো বিয়াং থাঙ্কা আ হালক বিয়াং থাঙ্কা আ হামজাক মুং নংবা সাবলা আগে পড়ালেখা গরैनि বাগै তিনি বররক abong ka ne tini nung saksana porai lekha gana hni gosiu biko nini porai lekha bai tamu solution sok pai kya tebo se nok boundary kotorong sibla tebo se gate kotormang sibla tebo se tala kotormang sibla biko agi porai lekha kri puru se tala rena nangya gate kotor thepana nangya haipono thanglai su khlaile a hamjak mung continuously nukjagi tongo tini ganang hnlayu siu hnlayu educated hnlayu biko biang thaka a halogro sabobai nung khokjaka nung saide man a শয়তান বেলাই খেনো প্ল্যানিং খলাই গলাই সাকেনো নং সাকনি মুচুমাও থাঙ্কা বকেবা নিনি লাইফ ফাইল সামুং খলাই পাইকা নিনি আসক কাহাম হালক বেবাকনো সকাগি তলাং বাইকা নিনি নখুংনি হালক নিনি জাতি মা সাকবাই হালক ওকে নিনি আজ কাহাম ক্যাটাগরি উন তংমানি আ বেবাক আরনি ননো সকাগি তো ফাই আ অরই পরাই আজ জংজাল জাগাও তিনি ননো বাসারি ফাইকা আসুগরি ফাইকা ওকে abuni bagai nang saimandi tini nang tomungno tabok phano gedana krak ngi tongu tabok phano ang siu ni tongu hungke tabok phano ang mano ang sai tongnai ang no khlainai hni nang tabok phano ka frai tongu hungke nang abo ang thisinai ang komor sinai hni go simar sakalayo abuni bagai saimani an takuk te bukuk song kaitor sungno belaike hamzaku kaitor sungno belaike hamzaku a hamjak muno taitam bai susinai abo sujak nai kre bo buslana phunugui reka buslana rohorei bothare a hamjak muno phunoka tini nona ano bothalia bini buslana rohorka botharka okay a thik kosongma bai nang ang kathar category o sok paikha hallelujah praise the lord apuni bagai saimandi tomungno nang ko khnau hungke tomungno nang ko khnau hungke kaitor nono haino hai settle khanya musung phiru amen praise the lord kaitor nono tam khanya musung jak akka hamno yafana musung jago nini je future nini thinangno kaitor sungsasa khanya musung jago nang satabo kok khnanai bodolo da sadi hallelujah nang satabo o jishu nang sani subrai a goshinai bodolo da sadi o jishu nang sani lama nang a goshinai bodolo da sadi o jishu nang sani solution a goshinai bodolo da nang sadi okay tabuk phana da angman hni tongko nangai angmalia he ang 0 se 100% kaitor se nang hanani bagi tiarda ya farsungani bagi tiarda submission khlanya bagi nang tiarda sadi hallelujah praise the lord nang christian no dormo tangjati okay christian hanmana nang dormo tangjati this is not a religion it's a relationship abo halokse tini dharma sramani bagai even christian no tini borok doubt nang layu okay lasima singsa khlai layu even
ใครจักนี่บ่กอกโนตั้งมาเลยดอร์โมนี่ใครเตไกตัวกะไม่เสทั้งสิวดอร์โมสิกะปลายอังสิวนายดิสินี่ไกตัวสินี่บาบูบ่ช่วยบรอกมนุษย์นสลามนายบาบูอาบุนี่บากิโนนึงอังไกตัวดอร์โมยานึงอังไกตัวไกตัวใบบุพาบุษานี่ฮาลอกเสอาบุบากินอาเซจินี่ช่วยบาบูบ่นนฮัมซาโกเบลัยkeฮัมซาโกอาสkeฮัมซาโกบ่บินี่ไปทางนี่ซองดริซาซลานรุยนี่นานี่กะฮัมคลายแกฮาเลลูยาตาบุJengmaninka, yes, miasuk zora jengmaninka, engka paikya, tabuk ketalke, nini tinangno, ani tinangno, kaitur sengsasa klanya musung zago, nengse a sengsasa tinangno nadenang. Nini je bobishot, nini je future, aburo sengsasa kaitur klanya musung zago, alaida kaitur klanya musung zago, nengse tabuk a sengsasa a alaida no nadenang sadi. Hallelujah, praise the Lord. Kaito kaham, fadingge seng Philippians chapter 4 verse 6 and 7 seng porikin nugo Philippians chapter 4 verse 6 and 7 don't worry about anything jengmaninka tawana sidi about anything jengmaninka any condition upon kana nini busai no yakare kelangka abo haipan kana nini bihig no yakare kelangka abo haipan kana nini ama babu no yakare kelangka abo hai position upon kana nini sakiri Kerika abo hai position upon ka nini pocket zero khoksa pan kere abo hai pan kana je any position upon ngdi but tini nang sai mandi tini kai to obono sana musung japon dona don't worry about anything ta wana di mungsani bagi pano hallelujah praise the Lord jefru buksa kere zero azaga ono hamari khalai mano okay zero ni buskang ek thepa ke 10 sungu okay aba hakino sing Zero jazaga abro sentam klaiman. Ed klaiman azagawo. Geri hingangke shopung iri mano. Kai to bucung sengsara zero ongtung abro musung jago. Sengjepro sengsara ani geri ang zero sihno. Afro kai to bini akabang ma blessings baike sengno multiply klai belai alai jazagawo tupai mano. But sengjepro ang ani tongo ang siwo hono azaga kai to samung klaiman ya. Ang lemali ya kai to. Ani geri kyapan. Nengsani fan, nengsani bebak, nengsani ni jefrusen bebak submit klayo. Afro no kaito bahino samung klaimano. Hallelujah. So mungsani bagi fan tawana di. Yes, mungsani bagi fan tawana di. Don't worry about anything. Don't worry about anything. Tawana di mungsani bagi pano. Engka je engmanengka neng wana kangke soitan panmano. Neng wana kangke soitano lama kulugiri mani kalayo. Neng wana mane soitano duglam kulugiri mani kalayo. Neng wana mane no neng soitano paisidi. Ano botar paisidi hene lama remani kalayo. Neng wana mane no o soitan neng kok paisidi hene ring mani kalayo. Abni bagina tawana di. Nini first step ngko obono neng wana ya enghani nangnai. Neng tawana sidi. Kaito nono wana ya kesu nong namusung jago kiriya kesu nong namusung jago saimandi akaito nini logi tongo nang mai baksa tongo amen hallelujah praise the Lord tang hini sao jagawo don't worry about anything instead pray about everything hallelujah bebak jora kaito besi kok salai di naidi kengma borok tamo sengsani resap mung khnawoi sengsani film rok nai tamo nijini dukhono phunokna nailayo dukho ngai mukti khiklaina nailayo nini a sengsani resap mung khnamani bai a mungsase dukho kahini naimani bai nini solution odeng no ba nengte bosu bipodo klainai abuni slaile wana ya woi neng kaitor basi kok sadi tangla a kaitor babu kaham neng bai tongo nini ganao tongo neng bai baksa tongo nini nukhongo tongo neng himpuro neng thangpuro bebak jorawo bo neng bai baksa tongo abuni bagino bipod sokpaikha wanama mane kwbangma nukhongo orai poroi sokpaikha jengja sokpaikha ajorawo sengsani te kubun jagao yapri senaniya wana yake kaitor bai halok naragi kok sanani siseng nango amen hallelujah praise the Lord abuni bagino seng srai ke obono saiman thai jefru seng wana yake kaitor bai kok salayo tam apur tamungnai automatic nini jen nangmani abu bebak no fulfill engnai amen then you will experience God's peace in isau afro nang khaksang mano nang experience klainai a khaksang ma je nin thani sokpai mani nang abono saiman nai okay je nini ka phrama bai nang khaksangi manya tong thogi manyang mani nang wana ya wai kaitor bai halok naragi kaitor bai kok samani bai khaksang ma sokpai granai you will feel the experience in isau experience of God's
peace ni so which exceeds anything we can understand ni so hallelujah chini buzi mani slide pano teibo sekango abo sekang ya priso his peace will guard your heart and minds and you lived in Christ Jesus ni so amen akhak sang ma sungno tam khlai ne akhak sang ma sungno ab chini bukhau ke hallelujah god khainai tai kebo attack khlai me aza shaitan phai khogui man phai aza ke okay shaitan ni main purpose tamu ba nono ba ke okay bukha bari ri man nono ba ke dukho phunangri man nono ba ke mukti khiklai ri man shaitan ni abuno jepro borok dukho nango afrono bini joto mistake joto hamia bo tebo continuously khlayo suwak phana kubang nungsinai biri phana kubang nungsinai samung phana sitra sa sinai tomung phana sitra tongi sinai o dukho ni kisasa yogi da man sino hne bo kubang ma lama nai tugo so shaitan ni main purpose tamo kisisa leak khlai ri payo nini bukhano confused haika nini bukhano dukho nangri ri payo so a bukha abun bagin god angna nango kaitoni khak sangma tong thongma baike amen hallelujah abun bagin tawana di kaitor baise halok narak di amen praise the lord so abuni bagin Matthew chapter 11 verse 28 Matthew chapter 11 verse 28 belai srai ke sejak tamni sejak come to me all of you who are weary and carry heavy burdens and I will give you rest niso engkha nini poza belai khone hilik kaitor bo saiman kha nini poza belai khone hilika nini dukho belai khone hilika nung jingjalok klaimani balok soka belai nung tekto klaijak engkha abon bagai jisu tamsa faisidi o poza hilik tui lengjak borok norok faisidi ani thani faidi ang norok no lenglama ranai hanisau hallelujah so lenglama rui mannai nini poza no helengri mannai nono khaksangri mannai nono tongthogri mannai nungje tekto poza klaimani aroni tiklai nono belai khom ke toni mannai abo sabo hke abo kaitor simise amen hallelujah engkha nini poza belai hilika yakar sidi a poza no nung honna nanglia jisu honna ni bagai tia engkha nungje dukho klai tongmani a dukho nung jisu ni yafari sidi hallelujah tangi hinmale a dukho grei ke nono moniri tona musungjago bo engkha jengman engkha je mistake man engkha je nukhong ore poreng man engkha paikha abono nung yakar sidi aron nung ongkhori paisidi nini submission tabuk jisu kristo o klaisidi tangi hinmale bose tabuk nini samung bose tabuk nini tongthokmung bose tabuk nini bagi lama bose nini bagi muthangjakmung bose everything for you amen Christ is everything for you he is the solution he is the answer of every question amen hallelujah so abuni bagino nini apoza hilik mano nung tinya tanai sidi nung tinya ta thangsidi nini poza hilik mano nung ti tai malia abo ti mani bai nini solution sokpailia yakade apoza no yakade just submit khaji kristo ni thaniwo just yafade sadi ani poza oba ani lia abo nini si ni yafade jisu ni thaniwo angle tongthokna ni khaksangna ni simisi tangmal nung ani bagai samung kaham khlaikya o jisu nung ani bagai thikya o jisu nung ani sumsongna rujukha o jisu nung ani poza no rujukha just submit khlaidi hallelujah praise the lord sadi o jisu nung ani bagai bigrang paikya bigra nung tlangi thangka tabuk ang genang se nini genang andro sok paikya tabu ang kethar se nini kethar andro sok paikya ang tabuk kaham se nini kaham ani ro sok paikya ang tabu muthangjak mung bodolo se tangmale nung ani bagi thikya sadi just submit khlai just yafardi tangmale nung belai kena hamsa za kaitoro nung abno bujitung goshitung kaitor abno musung jago tanghirmale kaitorle samung kaham khlai mani already 2000 বছর ungi thangka jisu kristo asai furuni simi 1 2 3 hini lekha jagai tini 2022 বছর angka hallelujah so 2022 বছর tamo nini bagai jisu kristo samung kaham khlai mani 2022 বছর ungi thangka nini sumsomno sakak mani 2022 বছর ungi thangka okay nini gobang ma tekto jengzal birman bemar bebang no normani krei khlai remani 2022 বছর angka nono muthangjak mung lama rei remani 2022 বছর ungi thangka joto problem krei kha aboni bagai jisu a paithangni kok paikha finish ni sawi klangka jisu le samung pairi se klangka nung satabok abono poito khade khlai tomno khlai hunke ba sasidi o jisu nangani bagai samung kaham khlai mani bai ang kaham mungkha ang tabuk a bigra category olibia ang tabuk a sumsogo bolia ang tabuk a hamya bemaro bolia ang tabuk a messenger thimung jaga olia ang tab muthangjak mung a kaplayo se jisu nung sani subrai nung ani samung kaham khlai mano ang poito khlayo hallelujah praise the lord just nung submit khlai sidi a kaplai ni bagai je jisu khlai kya abon nung goshi sidi amen hallelujah praise the lord kaitor belai kira kaham bosungno khibia bosungno yakaria
Psalm number 147 verse 3 Psalm number 147 verse 3 Psalm number 147 verse 3 Okay Psalm ni 147 মানে 147 ni verse 3 tam sujak tong azagawo He heals the broken hearted and bandage their own sunisa wow hallelujah praise the Lord nini abkha baijakno yes nini abkha baijakno hamrui mannai abo kaitor simino he heals the broken hearted abkha bai kurugui ksarui kosogui belai kheno ksa ngi tongmani aksano bandage khlairi mannai aksano hamrui mannai abkha baijakno kaham khlairi mannai abo boss simise akaitor simise babu kaham simise amen sanamjak borokun nino saksakno solve khlai manya sanamnai sa simino sanamjakno kaham khlairi mano mobile tomno bai thangke sanamnai sa abono naithokke ketal brand new khlairi mano same nono ano sanamnai bo akaitor baijakno nungje bai thangmani nungje kemai thangmani komori thangmani abono haina restore khlai baijakno kaham khlai renani je ksangi tongmano bandage khlai haina hai hamri ri mannani khomota sanamnai sani thanio simino amen praise the Lord nini bkha tomno bai tong hungke saimandi bkhano haina hai hamri ri mannai abo sanamnai simise hallelujah praise the Lord kaitor suno belaike hamzago praise the Lord Psalm number 47 verse 3 47 Psalm number 47 147 verse 3 Psalm number 47 verse 3 He heals the broken hearted hallelujah praise the Lord bo tamukhlai abkha baijak rokna hamru Psalm number 47 Psalm number 47 verse 3 hallelujah praise the Lord tomungno nini bkha bain tong hungangke tomungno nini bkha kurugui tongkha bkha dukho kuplung bkha o bhakti kuplung bkha o question kobangma bkha o problem kobangma bkha sranglia bkha tosotong thoglia bkha o khaksangma kusukrai khangke saimandi bkhano hamrei reimannaisa abo teke boya abo kaitor simise amen hallelujah ksa kwarma phanangi tongni ksano bandage khlai haina hai hamrei reimannai abo teke boya sanamnaisa kaitor simino bo bkha baijak rokno hamru tei borokni ksarokno khapumui ru nisao yes sabo bkha baijak rokno hamru answer kaisano kaitor simise bkha baijak rokno hamru bo simise bkha baijak rokno hamru nini bkha tomuno bai tong hungke nini bkha tomuno kosto nangi tong hungke nini bkha tomuno dukho nangjagi tong hungke nini bkha tomuno question kabangma hungke nini bkha tomuno belai kheno kostong suka skebono dukhono share kas khlaitokliya haba haijagaono hungke saimandi hamre ri mannaisa abo teke buya abo kaitor simisi amen amen praise the Lord hallelujah amang yang kafrana thangdi nini solution khoroksa susuni thani ono abte kebuya Jesus Christ ase amen ningje prosto ni answer nai tugui tongmani answer te kebni thaniuya abo Jesus Christ ni thani ono chini kaitor chuno belaike hamsako amen hallelujah praise the Lord aboni bagino sarai ke tabukle saiman sidi ningje hamna musungui tongmani ningje abkha baijak ni ongkhona musungui tongmani ningje belai tekto nangjagi tongmani ningje tekto ni ongkhona musungui tongmani ningje pozang ungjagi tongmani pozani je nang ongkhona musungui tongmani abo bebakno answer Christoni thaniwo kaitoni thaniwo sibino hallelujah praise the Lord bkha bayu honmani abo mungsasuk sengsani medicine saw mabai hamya bkha kostongo dukhonang honmani abo sengsani kono abai medicine kre nono hamri mannani bkhano sanamnai kaitoni thani sibino khomata tongo abono haina hai tongtogroi khaksangroi kaham khlai haino hai belai kheno sengsari tonani khomota sanamnai sani simino tongo bi thaniwo simino tongo amen praise the Lord hallelujah amam bagino John chapter 14 verse 27 John chapter 14 chodoni 27 27 tam sujak tong I'm leaving you with a gift and a peace of mind and heart nisa wow hallelujah I'm leaving you with a gift and a gift Christo kalangmani gift tam of peace of mind and heart nisa obkhao khaksangma hallelujah awan sukma tong thokma aje khaksangma a peace of mind and peace of heart abo sabo
gift hisabe sini langmau kelangkap baithang Yesu Kristo nangabana yasagai simis nasidi Yesu Kristo nini bagi samung kaham klai mano poito klai di Yesu nangsani subrai just go shidi te aje bokalang mani gift no nini klawi nang nasidi amen and the peace I give is a gift the peace I give is a gift the world cannot give ni so aje Bekau tongthokma, bekau shanti, bekau kaksangma. Hallelujah. John chapter 14 verse 27. Bekau tongthokma, bekau kaksangma. Hallelujah. Abo sabo riman, Yesu Kristo simis rimano. Abo sungsa roimanya. Direct call. The peace I give is a gift the world cannot give. Sungsar kaksangma tongthokma no roimanya. Abo nengrang bai painai manya. Okay, sabno khnaka ba tongthokma 2 kg se 2 liter sak painai ge na ne no khaksangma paimanya bo hatio thangai painai bo bazar thangai nang painai khaksangma tongthokma no manya abo rang bai paimanya sampoti bai paimanya abo nang just poito khlai nang yasagi nana simisi okay abo aji jangnai ya yasagi na jangnai si this is free gift no kuno dina aji na nangya gift no kuno dina sanna ni nangya gift sas sokpayo iko nei nang yasagi nana simisi Tamno nang accept klayang keba nini englak asuk simino as a gift hisabe kaito sabono rohorka nini ani langmawo Yesu Kristo no rohorka hallelujah so ambogi tongthok di khasrang di gift hisabe nini life ani life Yesu sokpaika abaithang Yesu Kristo tam sawito nono ang simise khaksangri mano tongthogri mano abo sungsa roimanya belai srai ke seija amen Hallelujah. So don't be troubled or afraid. Niso takiridi tawana di nang bipodo klai phano nang jesuk orai porai bekha baima kari jesuk pano jaga klai jakni azora bo okong nono sawi tongo tamo tawana di takiridi nini solution angse ni Jesu Kristo sawi tongo amen so abuni bagino nini bagi lama Jesu Kristo nini bagi solution Jesu Kristo nini bagi joto nangmani as a fulfill engzakna hakam nangje nangsugui tongmani abo take buya abo Jesu Kristo say amen Isaiah chapter 43 verse 18 Isaiah chapter 43 mane 43 yes chapter 43 verse 18 chapter 43 verse 18 tam sijak tong but forget all that niso hallelujah forget all that pogi as a tam kha bebang pokbai di It is nothing compared to what I'm going to do. Okay, nang je kosto dukho nangai tongmani abo akaitor je kaplai no rona thangai tongmani abo bai kuno sutai kri compare khlai jaknai kri nang je tini dukho nangjagi tongle kaitor je pro solution ronai dukho bai as a solution abo kuno sutai phanok kri hallelujah abo bagi sing phaisingo porika Revelation chapter 21 verse 4 Revelation chapter 21 verse 4 sing porika tamrisa I will wipe every tears from their eyes in this hour. Je mokolo mukti klaijak no abono husugui mannai sabo akaitor simino. Amen. Hallelujah. Abai thang Jesu Kristo simino. Aje nang kabai tongmani dukho nangai tongmani mukti khiklai tongmani aran nono permanent solution rei mannai bo simino. Abuni bagine nini je problem nang engjagi tongmani problem nang poksidi. Problem nang pogoi thangsidi abo bai nini kuno solution kre nang alaijak no muito khlai ma bai nang tam khlai ne alaijak no nang muito khlai mani bai alaijak no muito khlai dukho nang mani bai boba hai solution nini life sok pai nai so aboni bagino nang tamung kha abono poksidi norok sekangni mani rok no muito ta khlai di norok sekangni mani rok no muito ta khlai di norok sekango tamung kha tam sai khlai ka tam mistake khlai ka tamung kha abro nang poksidi Hallelujah. Eba tamisa kesam rokno tibo ta wansuk sidi nang tam kesam khlaikya kesam baba hai ni life otong kesam no pok sidi okay sing saimano mui kusum gaga kesam khibi rohoro ri kesam kisik khibi rohoro okay jota kichik yakla kisik khibi rohoro sing abno te use khlaya hakin nang jota kisik no khebla khibi na rongo mui kusum no khibi na rongo ri kisik no khibi na rongo nok kesam khaga sabai khibna rongo ketal tangna rongo hungke tabuk bondono okong sawi tongle nang je dukho nangjagi mungsa sik samungsaya mungsa sikno tui je nang dukho nangjagi tongmani aje kesam tomung kesam je samung kesam je wansukma kesam je engma rokno poksidi muitu ta khlaidi
มวยตุคลายก็ตามมึงนายอาบุนนึงหำซากูอาบุอันนี้ลังเมาไผ่พิสิเดในนาชิงมาเสกลายอยู่ซอยตันบ่ให้โนนึงเจ็บเพราะมวยตุคลายอยู่กษัมเนาะอักกษัมนี่สไลด์พันเตยบ่กิริมาสิงสันนี่ไลฟ์ตัวนี้เรือพายุอาบุนี่บักนี่นึงกษัมเนาะปอกสิดีกตัลบักยาปริเชสิดีอักกตัลซาบ่ยิสุคริสต์นี่กษัมไลฟ์เนาะยากัลสิดีกตัลลังมายิสุบัยเจบรอกกรึงโกอาบรอกกตัลองโกHallelujah. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. Hallelujah. Zeborok Jishu bai kerungo bos borok ketalongo. Zoratam sawito kesamno neng poksidi. Kesamno neng poksidi. Kesamno neng poksidi. Hallelujah. Praise the Lord. So kesamno seng jepro pogui mano afron ketal bai seng kerungi mano. Ri kisigno neng jepro kogo afron ri ketalon somui mano. Zota kisigno jepro neng Sokogo afron ketal zotana kawi mano nok kesamno jepro sebayo afron ketal nok no tangai mano aboni bang nini kesamno nang jepro pognai afro Jisu Kristo nini life of painai te nini ngi samung klainai te nono ketal kok ketonai seng sarai tonai mosangrai tonai nang tomuna ak kesamni ongkhori painai musunya hangke aro solution kere nang ak kesamono kesamo wansu goi kengai kap nang tongna nayong kangke abo non tebe kirima singsa a komor bung pasingo tlangnai fiaba nang saimandi tamuna nang Jisu bai kerang phaikang kele thansang phaikang kele nang borok ketal se engnai nini kesamro bebak no kamai thangbai nai khoraksa phono Kristo bai thansang kheno a borok ketal engkha amen kesam thangai ketal phai sokpa yo tabung nor kheba kesamalo tongna musung na Kristo bai thansangai Kristo bai kerengai borok ketal da engna muchung tabuk choice le norpi thani wose Hallelujah. Praise the Lord. Agang bahagi Jisu bai kerenai kalai sasuble Jisu ni bagi samung kaham kalai kan deng abono bekha bai ke poito kalai sidi odro mudro tangdi confused tangdi ani bagi samung kalai nai kaham samung mothangzak mung lama abo Jisu Kristono bekha bai poito kalai di tai sadi Jisu neng simino ani bugra neng simino ani subrai te kebuya jefur neng fix ngai confirm ngai neng bedok sugur ngai sak afro saimandi neng Kristo bai kerengka borok ketalengka aro te kesam kereika ketal simise amen amen hallelujah praise the Lord tab kesamo tongna mo sungku tai kunu khlaina kere tong diaro no mok di kap di selek di kema di komor di bad neng ak kesamo tongna mo sungya ketalo phanya mo sungke ba Jisu bai kereng phai di tong thok di khaksang di monoi di khasrang di sung sasa ka tong di tabuk choice nin thani wo neng bo category wo tong nani muchung Hallelujah. Praise the Lord. Kaito belai khena kaham bosno belai khena hamzago. Isaiah chapter 41 verse 10. Isaiah chapter 41. Isaiah chapter 41 verse 10. Isaiah chapter 41 verse 10. Don't be afraid. Takiridi, I'm with you. Kaito sawi tong direct. Takiridi nang angin logi tong namle. Takiridi nang ang kaito nini kaito angin logi tong namle. Sawi tong don't be discouraged. For I am your God. Tambangin ng bekhabay ba? Tambangin ng kirizak. Ang nini kaito, ang nini logi tong namle, sawi tong mo kaito. Dini borok, babu logi tong mano saimanya. Bufa logi tong mano saimanya. Sak mo sungto ya prisyewa, sak mo sungto kalayo, bipodo kalayo, problemo kalayo, mogo, kabo, tebo bipodo kalayo. Nang takab di takiri di, nang tawana di, kaito. Soy nano saranay kaito, nini logi tong nang may baksa tong. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Tam saitong ba I will strengthen you and help you. Nung tomong no bipodo klay to ka ang subana bagi ready. Ang no pan katal renai. Nung takiri di lama simi tak koro di sagni musung tu simi nung ta thangdi. Ang nini kay to nini logi tonggo. Nung bekhabay tong ka bang no kaham klay nai. Nung dukho nang zagi tong ka bang no kaham klay nai. Nung kirui tong ka ba ang no tamo tamli saw jago. Ang no kra klay nai tas oro ta simi ta wana di saw. Hay ka takiri di huni saw. Hallelujah. Praise the Lord. Nung Sundrana nangye kirina nangya kaito nini logi tongo nang may baksa tongo abono nang saimandi amen I will hold you up with my victorious right hand tamni sa keplai yagra yak ba ke tuidulai yapri sherenai keplai klainai kaito promise klai tongo takiri di ta wana di amen hallelujah Psalm number 34 verse 18 Psalm number 34 verse 18 the Lord is close to the broken hearted Hallelujah. Jebro bekha baijago kaitor tebo ganao phayo. Nang sa saimandi kaitor tabugni ni ganao tongo. Nang bekha baijagi tongo mukti khiklai tongo ke saimandi akaitor nono belai ke hamjago. Nini ganao tongo.
sorry the Lord is close to the broken hearted ni sa je bkhabai jak aba hairok ni gana o sabotong kai to bai thang tongo and he rescue those whose spirit are crushed ni sa pholao je crush ng jagro pholao je kupro jagro pholao je belai khna orai poreng jagro tam khlai borok no kai to hallelujah rescue khlayo borok no hain ha ya appreciate pur katal ke phanra phiro amen amen hallelujah praise the Lord so abuni bagani khasrang ni abuni bagani tongthok di problem phayong ke takhadi problem kharjak naya problem no Christo bo tongisi face khlai di kai tor tongisi face khlai di kai tor tongi apply ke senang ya appreciate di hallelujah praise the Lord toling ni kogno ma satai khlayo toling problem phayo ni bo kono dino kharia toling problem phayo nei bo usloya toling ni problem tamo bakrang logoi thango toling ni problem tamo bini aje sukjak nai bukuk logoi thango okay toling ni problem tamo bini yasing rok logoi thangbayu problem phayo nei bo kono dino mobo mogya kobo kamaya okay problem phayo nei bo kobo kiri jagya azora bo tam khlai problem no face khlai bo hatai sakao thango bini bukuk rok no bo sabai khibu bini yasing rok no bo sokogoi khibayu bini mane chikha tamnai ek prawoi sabai khibayu oba hakeno bini bakrang rok no bo phui khibayu hakao belai tekto bukuk sabai nani a belai khena kosto yasing no sasubai nani belai kosto bini bakrang ashik kragma no ashik kolog no phui khibinani a belai kosto phiaba bo abno problem ungjagya bo bini problem no tam khlaikya biri mayang tomoni bakrang a bakrang no bo sokogu khibika bini problem tamo bini bukuk bai bo sugui mayang tomoni a bukung no sabai khibika bini problem tamo bini yasing belai logoi thangka a yasing no sasui khibika okay problem no nori khibaka bo hage bo wait khlaikya tamno bakrang katalo wait khlaikya bukuk katalo wait khlaikya yasing katalo wait khaikya jefru katal yasing katal bukuk katal bakrang sokpaikya bo haino hai agini slepon tebo phan kabang ka bo ya prishewi manpika biri manpika bo teibo sumui sakao thangi birka teibo shikar khlaikya teibo bini a em kahamba ke bo shikar khlaikya tebo kaplai ke bo thiasak no bo tongi manpiuka aboni bangino atoling ni thani srung jaklai problem phaipro bo a problem no problem hnei declare khlai bo a problem no khlai tongleya a problem no bo nori khibakya je problem tongani buku kologi kangkhong kolok oba hakeno yasing kolok a kolok je problem wi tongmano bebak no bo nori khibakya katal no wait khlaikya katal bake ya prishaka same nung je problem ungjagi tongo nung je tini problem ungjagi tongo a problem no problem angyawi kai toro sokpai di kai to bai kereng di Kristo bai kereng gai kaplai ke nang ya appreciate di amen tang male Kristo bai kereng ma bising tin sang kai tani nukung sogoi mano tang hin male lama angi phainai Jesu Kristo seba awan bagin bono nang ba khabai poito khlai di subrai hini ko sidi bobai nang ya appreciate di amen praise the Lord chini kai to belai khana kaham Psalm number 55 verse 22 sing jotono khuluk layan faidi Psalm number 55 verse 22 Psalm number 55 verse 22 hallelujah give your burdens to the Lord nini pozano kaiton thani ya farsidi and he will take care of you boss nono naikol nai amen he will not permit the godly to sleep and fall bo soi bobai tonglai rokno kaslena ni riya sorry bobai tonglai rokno bo kaslena boriya sorry belai kok Jefru teo korang tori kok sawon ayang shotan dari payo hallelujah Yesu ni mungbai kerikya praise the Lord so abani bagai seng Simon thai poza Jefru seng ungjago okay a poza no seng kai tuni thani ya phana ni nango niji honna ni ta thangni okay nung Jefru kebon no naikon lai krijak ngi tongo afro no naikon lai kaham salbrum bebak zoraon am kaitorse nang amono Simon di and he will not permit the godly to sleep and fall kaitoro tongnai bobai krengi tongnai rongno okay bo klai thung kasle thung bonaya nini pozano subraino ya fandi hake bonnono tamisa darogrui tonnai hinisa amen hallelujah darogrui tonnai buji khanamle bothai thairi tonnai musangri tonnai bo waisha phono borok kaham rokno ninangna regla nang tabu Kristo bai krengo mane tama borok katal borok kaham hake nang borok kaham borok katal abuni bagai bonnono ninangna reglak naikol fly mang no tongnai bebak zorawo bebak area wo
Amen. Amen. Praise the Lord. Kaklayo tabukle norok mukti kiklaliya na muthakana tabule bekha dukho nangliya na tabule khasrang khana tabule tongthok khana amen sabo tini blessing kha yes o kok thairok ana phan katal review ka o kok thairok kapla ke yaprishana bagai ana phan katal review ka ani kaitor sa ani bebak sungsani sabo ana yakar klangi thang abo matter khlaya ani kaitor angoi baksa tongo abo sani tongthok mung abo sani khaksang mung angte wana liya kiriliya ani babu bayang kerengkha bani kaitor aba hake poito khlai tini bless ngai rok tini ak keplai no yasak nai rok khasrangi man nai rok sabo tongo jago tong nai rok yes angbo hamari mankha angbo tini ak ketal phan mankha angbo tini ketal haina hai kaitoni ak keplai kok bai ke ketal ke appreciation ni phan man pika sabo tong de tong nai rok norok tolawo comment section no norok ni a blessings man mani kok a hamari man mani kok rok norok share khlai mano amen hallelujah praise the lord sini kaitor belai kaham bosono kibia bosono yakaria amen haken norok ni testimony tabo porishina ya hallelujah sao blessing itong just norok share kladi norok ni a blessings man mani kok rok no okay koroksa ni yes takok joel belai hamsajak yes bukuk resmi kaitor nang belai hamsajak takok sopon kaitor nang belai hamsajak yes takok shipchoron tiprasa belai hamsajak takok porimal belai nang hamsajak bukuk tina belai nang hamsajak amen takuk doni kaitor nang belai hamsajak bukuk susma belai hamsajak bukuk silpi yes kaitor nang belai hamsajak amen bukuk risna kaitor nang belai hamsajak takuk david kaitor hamsajak takuk sopon takuk jiten amen amen hallelujah kaitor belai hamsajak bukuk kobita kaitor belai hamsajak bukuk onjoli deborma ke okay di mathui yes kaitor belai hamsajak hamani gnang yes bukuk losi kaitor belai hamsajak takuk monikumar kaitor belai hamsajak takuk sukram kaitor belai hamsajak amen amen hallelujah praise the lord takuk sanjit tiprasa amen tripura hallelujah irik jubili ang manka ang belai no tongthok katini kaitor kaham amen amen sin bukuk puspakoloy yes belai hamsajak amen amen hallelujah takuk obi deborma kaitor belai hamsajak hallelujah ninno kong belai hamsajak te hamari gnang se takuk boyan belai hamsajak te hamari gnang amen amen hallelujah ta bukuk asarna deborma yes angle belai khena tongthokma manka angle kaitor no manai amen amen kaitor lobjak amen kaitor ni mung tebo kusugeng theng hallelujah hallelujah praise the lord hake tini asunung siteng das kolo phasino taiseng thanglai glaka Parising palke tipra hastene ya falayana tipra hastene shikla salai kaijak borzak jotono sung submit klailena takuk joel yes ang kaitor ni hamari manjak amen paringa tipra hastene sung kaitano submit klailena afano na hambai tipra hastene ninisi tipra hastene borok ninisi kaijak borzak shikla salai joto koroksa nini mangse jishu nin thik katharbe sung katharangka tipra hastene ni yafaro nin thane submit klayo soitani odhikar kri tipra hastene phaitai dominate khaipainani tangol nang baithang kaplai malik hisabe tuidulei naikuli tanmani bagi thank you lord nini kok thani bagi thank you lord sakaham tanmani bagi thank you lord bemar kri ke tanmani bagi thank you lord sung sare khak sangri tanmani bagi thank you lord nini kok thai gatla kaplai no afan nang sini langmo kuplong kermani bagi amen amen hallelujah praise the lord yes bukung maya jamatia angle khanawi se malia mb paijak khana pidi teso joranawi bukuk susma amen makena bukuk sosita deborma yes katal phanman ka kaito lobjak teng takuk joel praise the lord amen takuk jogodis angle belai tong thogo katal se belai tong hamsajak amen takuk sonji takuk jiten amen hallelujah praise the lord yes sekang deborma kaitoni mungbai ke hamsajak amen amen hallelujah padika oma hakena seng je sikla salairo especially borong ni bagi kaiton thani sing ya falayane komo buma bu fani belai bokrok ni mihmani poza angjagi tonglai bekya tam drugs po komo to musitra po aba herogo kerengja fari ti prahasti ni joto sikli rok sing kaiton thani ya falayna afa nona hambai ti prahasti ni sikli nin thani submit klai nin thani ya far nangse furangdi nangse tuiduli nangse katimong nangse pan nangse bebak lord afa nin thani ya faro apa sengmanya sini khomata kre ke bono slainani nangla mano amang nin thani ya faro kapla jisu ni mongbai ke
amen amen hallelujah praise the lord tini oro bemar belai khen bemar ngi tongkha aroni ang okay hamramu chumuni tongnai rok saimani nang already hamka nang kai toni kokno khunju kre khalamani bai nini bemar krikha sadi jishu ana hamraka jishu ni kasabai ang hamka ani kai tor ana ka ham khlaikya yes jishu ni kaplai mung bai ang declare khlayu nang hamka ham sukha amen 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 any bemar tamut aids da hakaba pressure da hakaba tumor da hakaba cancer da anything nang poito khlaina ble nang hamka nei hake ka ham nini nang confuse hade hamno aro ka ham kare nang bkhau dru mudru aro ka ham kare but confirm kha ani kaitor jisu kristo te bini ka sabai ka na hamra kane poito khlaike akaham abandini amen akaham abandini praise the lord hallelujah le samung ni shep nai tu tong lai ro jisu ni ka plai mong ba ka declare khlayo nini bagai samung ni shep khulok zaka nini bagai samung ni shep khulok zaka nini bagai samung ni shep sok pai kya poito khlai di te sadi ani jisu ana hamari khlai kya samung ni shep khlai reka amen just poito khlai di te declare khlai di samung ni shep nini bagai open ka hallelujah chorai na singi tong lai ro yes ani no khungo chorai ang site hni khatung khaja ka na singi tong lai ro jisu ni ka plai mong ba kang declare khlayo chorai katal nini no khungo sok pai kya shock by cat jisu ni kaplai mung ba ke amen just receive khlai di ham bai kai to chorai ru hamari khlai mani ni just poito khlai ten receive your blessings amen amen hallelujah praise the lord kai to suno belai ke hamzago amen okay ani 22 barati surimani bisingte hamka kai to lobjak thang amen amen hallelujah praise the lord kai to suno belai ke hamzago jung ereng lia jung belai kaham kathar ham sajak te hamari ganang mose tangi hinmale sem kristo bai kereng borok kata lengkha hake jotonono okay kaidar kaham min khairok ma hamjak ma paiflaya so tini asung sitem live close clear sinai kana seng haina hai kaitan kok sengi man lai finai tiar tongdi te je sereng marok no tapok di abo bai ni appreciate amen